Aviso importante. Terrible temporal con viento, lluvia y granizo arrasaron a las localidades de Nueva Atlantis y Mar de Ajó por la mañana entre las 6 y 7 horas del día martes 6 de agosto. Así despertaron los vecinos de Nueva Atlantis, con la llegada de una granizada que durante años no se vio. Las calles quedaron anegadas de agua y hielo, que semejaban un paisaje nevado. Se registró una fuerte tormenta eléctrica acompañada de granizo intenso, con fuertes ráfagas de viento que ocasionaron lo dicho anteriormente. Cuidémonos y estemos alerta.